jadi aku mau bikin tempat api sama tungkunya. Jadi ini berhubung udah mau malam, aku bikin tungkunya dulu, dan ntar di sebelahnya ini tempat kayu-kayu biar nggak kehujanan kan, sesuai request kalian.
Oke guys, jadi ini sekitar jam berapa tadi itu? Jam 7, dan aku udah baru selesai sholat, jadi langsung manggang ikan karena udah lapar. Sambil masak nasi juga di sana. Dan apa tadi? Dan buat kalian yang pengen tahu gimana suasana malamnya di sini, ntar aku liatin sekeliling di dekat rumah pohon ini aja. Belum suara burung hantunya udah berkeliaran dong. Padahal ini baru beres maghrib, sekitar jam 7-an gitu. Coba bersih. Belum suara burung hantunya udah berkeliaran dong. Padahal ini baru beres maghrib, sekitar jam 7-an gitu. Coba bersih. Aduh silau. Oke guys, aku mau makan malam dulu ya, udah lapar banget. Kita makan dengan lele bakar. Duduknya so manis banget sih. Tiba-tiba lampunya mati sendiri dong. Apalah. Bismillahirrahmanirrahim. Apa sih?
Lampunya mati-mati. Kayak dukun ya, dimana-mana ada kebun. Ini rasanya. Kenapa malah joget-joget? Ini jempol begini, harusnya begini tapi begini. Coba udah begini aja. Mama kaget, aku ada. Capek. Aku tadi abis dari atas terus apa namanya nggak dapet sinyal, sumpah kecewa banget. Kelihatan. Oke guys, ini udah malam banget, sekitar jam berapa sih ini? Aduh, udah jam 11:30, udah ngantuk banget, jadi aku udah mau tidur. Penggeret, anjir, kok warnanya hijau ya? Udah amat deh, mau tidur. Aduh, ini. Kita lanjutkan aktivitasnya di besok. Sumpah ini kalau udah dibuka-buka kayak gini males masukinnya lagi. Bukanya aja susah kan, apalagi masukinnya. Sumpah aku paling males masukinnya ntar. Ada brandnya. Aku mau jadi ulet bulu. Sumpah ini aja gerah loh. Aku di sini gerah. Menghilang. Sumpah ini kalau misalkan aku masuk banget cukup tahu sebenarnya. Nih ya, sampai aku hilang. Kelihatan. Gak boleh. Tutup pakai lakban tapi emang. Aduh, kelihatan. Terus banget.
aku. Aduh, pinggang aku sakit. Aduh. Ini aku malam ini ditemenin sama burung hantu dah. Dari tadi dia berisik banget, nggak mau diem. Tuh. Aduh, sakit banget pinggang aku. Udah, aku mau tidur. Ngantuk banget. Dadah, selamat tidur guys. Katanya kemarin disuruh baca doa dulu, jadi baca doanya begini.